crecí escuchando que no debería haber nacido, y sobreviví a todo. Me culpó por la tormenta que arrasó con sus sueños, por el eco de su fracaso en cada rincón de nuestra casa. Esas palabras, afiladas como cuchillas, se incrustaron en mi alma desde el primer recuerdo, tejiendo una sombra perpetua sobre mi infancia. Lo que me dijo esa noche, todavía me persigue. Antes de que todo se derrumbara, yo era una niña con los ojos llenos de estrellas, soñando con un futuro que parecía tan vasto como el océano. Recuerdo las tardes en el viejo columpio del jardín, donde el sol se filtraba entre las hojas y creaba patrones dorados en el suelo. Imaginaba ser una heroína, una exploradora, alguien que dejaría una huella imborrable en el mundo. Mis cuadernos estaban repletos de dibujos de criaturas fantásticas y versos torpes que intentaban capturar la belleza de un mundo que, para mí, todavía era gentil. Tenía una risa fácil, una curiosidad insaciable y un corazón que amaba sin reservas, ingenuo ante las tormentas que se gestaban en el horizonte. Mis padres, o lo que quedaba de ellos, eran como barcos a la deriva después de una tempestad personal que nunca pude entender del todo. Su unión se había fracturado mucho antes de que yo naciera, y yo, su única hija, me convertí en el receptáculo silencioso de sus resentimientos y frustraciones. Mi madre, una mujer marcada por la tristeza, se refugió en un silencio casi monástico, mientras mi padre, consumido por la amargura, proyectaba en mí la sombra de sus arrepentimientos. Éramos tres almas en una casa que se sentía más como una prisión, cada uno atrapado en su propia celda de dolor y culpa. Había momentos fugaces de luz, pequeños destellos de lo que podría haber sido una familia normal. Un abrazo inesperado de mi madre, una sonrisa casi imperceptible de mi padre cuando creía que no lo veía. Esos instantes eran como perlas preciosas que yo guardaba celosamente, convencida de que, con suficiente amor y paciencia, lograría reparar lo que estaba roto. Quería ser la cura, la esperanza, el puente que los uniría de nuevo. Vivía en la certeza de que mi amor era capaz de cualquier milagro, sin saber que el milagro que más necesitaba era el de aprender a amarme a mí misma. Pasé años intentando ser la hija perfecta, la que nunca causaba problemas, la que siempre sacaba buenas notas, la que sonreía incluso cuando el alma le dolía. Creía que si lograba ser lo suficientemente buena, lo suficientemente invisible o, paradójicamente, lo suficientemente brillante, finalmente ganaría su aprobación, su amor incondicional. Pero mi existencia se convirtió en un error a sus ojos, en un recordatorio constante de lo que habían perdido. Me culpó por su muerte. Lo dijo con una frialdad que todavía me hiela la sangre. Lo recuerdo con una claridad dolorosa, como si hubiera sucedido ayer. La tarde gris, la lluvia golpeando el cristal de la ventana, el aire denso cargado de una pena que no era solo mía. Fue el día en que todo se desmoronó, el día en que las últimas migajas de mi infancia se desvanecieron. Esa acusación, injusta, cruel, se clavó en mi corazón como una estaca, dejándome sin aliento, sin voz, sin nada. Se suponía que los padres eran el refugio seguro, el pilar inquebrantable, pero el mío se había convertido en mi verdugo. Su mirada, llena de resentimiento y dolor, me atravesó, dejando una herida que parecía incurable. Fue un momento de quiebre, el instante en que entendí que ya no podía luchar por un amor que me destruía. Me culpó por su muerte, justo antes de destrozarme la vida. Lo que descubrí después me rompió aún más. La culpa se enraizó en lo más profundo de mi ser, creciendo como una maleza tóxica que ahogaba cualquier atisbo de felicidad. Cada risa se sentía como una traición, cada momento de alegría, un peso insoportable. Me encerré en mí misma, construyendo muros invisibles alrededor de mi corazón, protegiéndolo de más dolor, pero también de cualquier posibilidad de luz. Mis sueños de heroína y exploradora se desvanecieron, reemplazados por el vacío, por una sensación de no pertenecer, de ser una intrusa en mi propia vida. Había noches en las que me despertaba empapada en sudor, con la voz de mi padre resonando en mis oídos, repitiéndome una y otra vez que mi existencia era un error. La oscuridad de la habitación se volvía un reflejo de mi alma, un abismo del que no veía salida. Las lágrimas se convirtieron en mis compañeras silenciosas, un caudal inagotable de dolor y frustración. Dejé de hablar, de reír, de soñar. Mi mundo se encogió hasta el tamaño de mi propio sufrimiento, un universo pequeño y desolado donde solo habitaba la culpa.
Me volví una sombra, un eco de la niña que alguna vez fui, arrastrando mis pies por la vida, esperando que, de alguna manera, el tiempo borrara mi existencia. Pero el tiempo no borra, solo esconde. Ese fue el momento exacto en que perdí toda esperanza. La desesperación se apoderó de mí con una fuerza abrumadora. Me sentía como un barco sin brújula, perdido en un mar embravecido, con la certeza de que nunca encontraría tierra firme. La idea de desaparecer, de dejar de sentir, se volvió seductora. Había días en los que no podía levantarme de la cama, en los que la simple idea de enfrentar otro amanecer era una tortura. El espejo me devolvía la imagen de una extraña, con los ojos vacíos y el rostro demacrado. Me había perdido a mí misma en ese laberinto de dolor y autoflagelación. La culpa, como un parásito, había consumido cada célula de mi cuerpo, cada pensamiento, cada emoción. No había escape. No había luz. Solo una oscuridad densa, asfixiante, que me arrastraba más y más hacia el abismo. Estaba completamente sola, o al menos eso creía. Lo que escuché a continuación, me hizo desear no haber nacido. Pero entonces, alguien apareció con una frase que me cambiaría la vida. Era mi abuela, una mujer de manos callosas y mirada serena, que había presenciado mi caída con una paciencia infinita. Un día, mientras yo lloraba en silencio, me tomó de la mano y me dijo: las cenizas no son el final, mi niña. Son la promesa de un nuevo comienzo. Tú eres fuego, no solo humo. Esa frase, tan simple pero tan poderosa, se encendió como una pequeña chispa en la oscuridad de mi alma. No me juzgó, no me compadeció, solo me ofreció una perspectiva diferente, una esperanza inesperada. Me hizo ver que el dolor no era una condena, sino una oportunidad para renacer. Sus palabras fueron el eco de una verdad que yo había olvidado, una melodía que me recordaba quién era antes de que la vida intentara borrarme. No fue un cambio instantáneo, no fue una revelación que lo curó todo de golpe. Fue una semilla plantada en tierra árida, que necesitaba tiempo y cuidado para germinar. Pero esa chispa, esa pequeña esperanza, fue suficiente para que yo diera el primer paso. Empecé a verme, no como una víctima, sino como una sobreviviente. Y en el instante más oscuro, vi una pequeña chispa de luz. No fue fácil, pero cada caída escondía una lección. El camino de la reconstrucción fue arduo, lleno de recaídas y momentos de duda. Hubo días en los que la oscuridad amenazaba con volver a tragarme, en los que la voz de mi padre resonaba en mi cabeza, intentando convencerme de que no valía la pena. Pero cada vez que caía, recordaba las palabras de mi abuela, y me levantaba de nuevo, un poco más fuerte, un poco más sabia. Empecé a buscar ayuda, a hablar de mi dolor con terapeutas que me enseñaron a desmantelar la culpa, a perdonarme a mí misma por algo que nunca fue mi culpa. Leí libros, escuché testimonios de personas que habían superado tragedias aún mayores, y cada historia era un ladrillo más en el muro de mi resiliencia. Descubrí pasiones que habían estado dormidas, actividades que me conectaban con la vida, con la belleza del mundo. Volví a dibujar, a escribir, a caminar por el bosque, sintiendo el viento en mi rostro y el sol en mi piel. Cada pequeño logro era una victoria, cada sonrisa genuina, un triunfo. Me rodeé de personas que me amaban incondicionalmente, que veían mi luz incluso cuando yo solo veía mis cicatrices. Aprendí a establecer límites, a decir no a lo que me dañaba, a elegir mi propia paz. Parecía que avanzaba, pero aún había una batalla que no había peleado. Justo cuando creía que lo había superado, el pasado volvió a tocar mi puerta. Y entonces, me encontré cara a cara con quien me había hecho tanto daño. Mi padre, años después, apareció en mi vida de la forma más inesperada. Había pasado tiempo, mucho tiempo, y ambos éramos versiones diferentes de nosotros mismos. Él, un hombre envejecido, con el peso de la culpa en sus hombros; yo, una mujer forjada en el fuego de la adversidad, pero con la mirada firme y el corazón abierto. El encuentro fue doloroso, crudo, lleno de silencios incómodos y verdades a medias. Él pidió perdón, con la voz quebrada, confesando el peso de su propia desesperación y cómo me había usado como un escape para su dolor. No fue fácil escucharlo, no fue fácil perdonar. Sentí la furia, el resentimiento, la herida abierta por tantos años.
Pero también sentí compasión, por el hombre roto que tenía delante, por el padre que nunca supo cómo amar. No fue un perdón para él, fue un perdón para mí. Una liberación del peso que yo había cargado por tanto tiempo. Lo que le dije en ese momento, cambió nuestras vidas para siempre. Le dije que lo perdonaba, no por él, sino por mí. Que lo soltaba de la deuda que había creado en mi alma. Nunca pensé que llegaría a perdonar, y mucho menos a esa persona. Ese momento fue el clímax de mi redención, no por su arrepentimiento, sino por mi capacidad de liberar el pasado. Fue el día en que cerré un capítulo, no con amargura, sino con una profunda paz. Pero lo más importante no fue lo que pasó conmigo, sino lo que aprendí para siempre. Mi historia es la prueba de que las palabras pueden herir, pero no pueden definir quién eres. Crecí escuchando que mi existencia era un error, con palabras que me querían borrar y actos que intentaron demostrarlo cada día. Aprendí a caminar entre reproches y silencios como si fueran mi rutina. Pero la vida me enseñó otra verdad, convertí ese rechazo en fuerza, me reconstruí paso a paso y hoy soy la prueba de que nadie puede decidir por ti si mereces vivir, y que de esas cenizas nacen los más firmes propósitos. Si alguna vez te has sentido roto como yo, escucha esto, tu dolor no te define, es solo una parte de tu viaje. Las cicatrices no son signos de debilidad, sino mapas de tu resiliencia, historias de batallas ganadas. Tu valor no depende de la aprobación de otros, sino de la verdad que llevas dentro. No dejes que nadie apague tu luz, ni te diga que no mereces existir. Eres fuerte, eres valioso, y tienes el poder de reescribir tu propia historia, de convertir el veneno en medicina, el dolor en propósito. El camino será difícil, habrá caídas, habrá momentos de duda, pero cada paso te acercará a la versión más auténtica y poderosa de ti mismo. Tu historia no ha terminado, apenas comienza, y está esperando ser escrita con la tinta de tu valentía y tu amor propio. Tú también puedes transformar tus cenizas en un jardín florecido. Y aunque mi historia terminó, la tuya apenas comienza.